بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. دستوركم يا أهل الطرب ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. اللهم افتح علينا فتوح العارفين ونور بصائرنا بأنوار العرفان واليقين، واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. فيا أيها الحاضرون والمستمعون رحمكم الله. Jamaah ibu-ibu yang ulun muliakan, marilah dalam kesempatan yang sangat mulia ini sama-sama kita memanjatkan rasa puji syukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari sama-sama kita ucapkan alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Syukur tiada terhingga. Pada kesempatan ini kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala berbagai macam kenikmatan. Mulai diberinya nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat, nikmat lapang. Terlebih lagi syukur alhamdulillah pada kesempatan ini kita masih diberi nikmat umur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang sehingga dapatlah sama-sama kita dapat berhadir di tempat yang sangat mulia ini, dapat bersilaturahim dalam acara rukun kematian. Yang mudah-mudahan perkumpulan kita pada kesempatan ini, silaturahim kita pada sore ini, mudah-mudahan ini menjadi nilai ibadah yang sangat besar di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita tidak pulang dari ini tempat akan kecuali dosa kesalahan kita mudah-mudahan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan kita semua nanti dimatikan dalam keadaan beriman, husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam semoga selalu tercurah dan terlimpah kepada junjungan kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kepada keluarga Rasulullah, para sahabat, pengikut-pengikut Rasulullah ila akhir zaman. Faslun fi sholatin nafli. Ini bab, ini pasal pada menyatakan sumbahyang sunat. Ini bab pada menyatakan masalah sumbahyang sunat. Kita mempelajari bab ini hari ini. Wa huwa lugatan. Arti sumbahyang sunat ini secara bahasa, az-ziyadatu, yaitu bertambah. Bertambah. Artinya lain daripada sumbahyang fardu, lain daripada sumbahyang lima waktu, itu ngarannya sumbahyang sunat ngarannya. Bertambah secara bahasa. Wa syar'an, secara istilah, secara agama, ma yutsabu ala fi'lihi wa la yu'aqabu ala tarkihi. Arti sumbahyang sunat itu, menurut istilah, ialah sesuatu yang diberi pahala apabila mengerjakannya dan tidak berdosa, tidak disiksa apabila dia meninggalkannya. Nah, jadi bila kita manggawi sumbahyang sunat itu, wah, dapat pahala. Apabila kita meninggalkannya, kada manggawi, kita kada berdosa. Kada apa-apa. Ya. Kada sumbahyang qabliyah zuhur, kada apa-apa. Kada sumbahyang ba'diyah zuhur, kada apa-apa. Kada sumbahyang qabliyah asar, kada apa-apa. Nah, itu ngarannya gawian sunat. Apabila kita manggawi, kita ni dapat pahala. Wa syuri'a, diperintahkan kita ini mengerjakan sumbahyang sunat, nah, liyukmila naqsal faraidi, tujuannya ialah supaya menyempurnakan apa-apa yang kurang sempurna di dalam ibadah sumbahyang fardu. Nah, bila ada sumbahyang kita yang tidak sempurna, nang kada bagusnya, nang kada baiknya, maka sumbahyang sunat ini kedudukannya menyempurnakan apa-apa nang kada sempurna di dalam ibadah sumbahyang fardu tadi. Nah, haratnya, Bu, kedudukan sumbahyang sunat itu. Nang kita manggawi qabliyah zuhur lah, ba'diyah zuhur, qabliyah asar, ba'diyah maghrib, qabliyah isya, ba'diyah isya, qabliyah subuh, itu tujuannya adalah untuk menyempurnakan apa-apa yang tidak sempurna di dalam ibadah sumbahyang fardu tadi. Kita mengaku barataan, ya kalo, Bu lah, di dalam ibadah sumbahyang kita ini kadada kita, kadada kita, kada kawa kita maksudnya. Mulai kita membaca takbiratul ihram sampai kita mengucap salam, kada kawa kita ni khusyuk sabukuan. Kawa lah, Bu, pian? Mulai batakbir, usalli farda zuhri arba'a raka'ati mustaqbilal kiblati adaan lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Aku sumbahyang fardu zuhur ampat rakaat karena Allah Ta'ala. Kawa lah, Bu, khusyuk mulai batakbir sampai salam? Khusyuk tu buah dua. Yang pertama, tenang anggota kita, kada bagarak-garak. Jadi bila di waktu sudah batakbir, Allahu Akbar, tenang. Kada nang pulang kisaran. Pulang kisaran tu nah batapak. Terkadang bagatal, terkadang di sini pulang ditapak, ha, macam-macam. Itu kada khusyuk ngarannya. Urang khusyuk tu tenang pada ketika sumbahyang, kada bagarak-garak tu nah. Di waktu rukuk, rukuk, itu khusyuk. Yang kedua, arti khusyuk itu, buah, inya bapangrasa. Mulai membaca takbiratul ihram lah, mengangkat tangan itu, inya bapangrasa, inya bahadap lawan Allah Ta'ala. Inya bapangrasa bahadapan lawan Allah Ta'ala. Nah, ujar Nabi kita, "U'budullah ka'annaka tarahu." Sembahlah Allah Ta'ala seakan-akan engkau melihat lawan Allah Ta'ala. Fa in lam tarahu, andai kata engkau kada kawa melihat lawan Allah Ta'ala, fa innahu yarah, sesungguhnya Allah Ta'ala melihat terhadap engkau. Jadi kita sumbahyang tu bapangrasa, bapangrasa bahadap lawan Allah Ta'ala. Mulai kita membaca doa iftitah, bapangrasa bahadapan aku ni lawan Allah Ta'ala. Kamudian pulang mambaca surah Fatihah, bapangrasa bahadapan lawan Allah Ta'ala. Nah, marasa itu. Hati kita nang marasa, marasa bahadapan, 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 bahadapan. Mulai kita takbiratul ihram sampai kita mengucap salam. Bila kawa kita bakhusyuk ngarannya. Kawa kah begitu, kada kah? Kada kawa, kada harapan kawa. Bila kawa berikan ulun kupiah. Semakin kiat. Ya, kenapa? Kada kawa kita. Apalagi musim banyu dalam. Nah, hanyar batakbir, Allahu Akbar. Hayamku bisa mati. Nah, ya tuh apa? Macam-macam, makin banyak nang kita gawi, makin nyaring kita ni kada kawa khusyuk, Pak. Kada kawa khusyuk, Pak. Makin ada lagi nang kita nang handak digawi, makin ngintu lagi nang dikanang. Ya kalo? Lihat nanggar banyu tu nah, takbir, Allahu Akbar. Musiah hangit banyu. Ya, sampai masak mana? Ya kalo? Hanyar nukar sepeda motor sakupi habang pulang, takbir, Allahu Akbar, maharatnya. Ya kalo? Kada kawa kita tu khusyuk. Bahkan kada mustahil banyak layaunya daripada kita khusyuk. Jaka bahasa kita 75% layaunya, 75%. Amun am jua bisa sabukuan layau. Han, kaya apa tu, Bang? Rusaknya nilai ibadah sumbahyang kita. Han, supannya kita lawan Allah Ta'ala tentang ibadah kita. Nah, nang kaya apa, Bu, caranya nang manutupi itu nah? Jaka ibarat kita sumbahyang, jaka ibarat kertas ai menempel warna hirang. Warna hirang ni semakin layau kita, semakin membesar warna hirang tadi. Nah, akhirnya kada mustahil tertutupi nang tadinya warna putih. Nang dikahandaki oleh Allah Ta'ala putih, karena banyak layaunya, sehingga bercampurlah dengan warna hirang. Nah, nang kaya apa caranya manutupi warna hirang itu? Nah, yaitu dengan kita sumbahyang sunat, Bu. Bila kita manggawi sumbahyang sunat qabliyah dan ba'diyah, Ujar Allah Ta'ala, lihat itu nah hambaku sumbahyang fardu itu. Apabila inya kada sempurna di dalam ibadah sumbahyangnya, jaka bahasa kita layaunya itu nah. Banyak layaunya, ibarat mantap tuh banyak layaunya, kada tabuat kada. Buatakan ha barataan, sampurnakan barataan dengan sebab dia manggawi sumbahyang qabliyah ba'diyah. Han, itu buah nilai sumbahyang sunat rawatib qabliyah ba'diyah. Harat buah. Jadi bila kita kada suah manggawi sumbahyang qabliyah ba'diyah, kina di akhirat pian tahalulung, takajut malihat nilai ibadah sumbahyang pian bujur-bujur rusak. Kanapa maka rusak? Karena kadada nang manambani, kadada nang manutupi daripada warna hirang tadi. Jaka ibarat sumbahyang sunat qabliyah ini kertas lah berwarna putih. Lalu pada ketika kita layau tadi, ya jar ulun tadi hirang manimpil. Saking banyaknya kita layaunya, kada khusyuknya, saking membesar warna hirang tadi. Nah, lalu kita manggawi sumbahyang sunat qabliyah ba'diyah tadi. Maka jaka ibaratnya itu ya di tip-X buah. Tahu lah tip-X buah. Nah, lalu dihapus warna hirang tadi. Han, tabagus ja kelihatannya daripada nang bercampur dengan warna hirang tadi. Nah, itu tujuan pertama daripada sumbahyang sunat qabliyah ba'diyah. Mudahan kita dapat taufik hidayah. Nah, kawa setiap kali sumbahyang fardu tu kawa manyunat dahulu. Rugi kita. Amunnya sudah tu napa pang lagi. Kada kawa dibubuliki lagi. Banyakin istighfar lagi kita ya lah. Meminta ampun lawan Allah Ta'ala dan memohon supaya ibadah kita ditarima. Nah, yang kedua buah, kedudukan sumbahyang sunat qabliyah ba'diyah itu. Yang kedua adalah bal waliyaquma fil akhirati la fid dunya muqama ma turika minha li'udrin kanisyanin. Yang kedua, kedudukan sumbahyang sunat tadi di sampingnya menyempurnakan ibadah sumbahyang fardu, yang kedua ini adalah manutupi atau menempati sumbahyang fardu yang inya tertinggal dengan sebab uzur, dengan sebab lupa. Bahari, Bu, misal, bahari kita banyak balangkambingan sumbahyang lima waktu. Ya kalau terkadang sumbahyang, terkadang kada. Karena liur baik sumbahyang, karena liur kada baik parai. Ya kalau nang bahari itu nang mungkin ada pian-pian tulak ka Gampa bahari nang maambil upah ngatam atau tulak ka Palingkau. Ya kalau Pak, itu buah malulu gawian dunia wara, dalam artian maksudnya tuh basusubuhan, yalah subuh tulakan ka baruh. Mangatam tuh nah bubuhan pamilupahan. Ada gak bubuhan pamilupahan? Banyak lah ha. Sampai waktu zuhur istirahat, zuhur makan wara, imbah makan guring. Sumbahyang nih dah tahu, sumbahyang kah kada kah. Nah, kena pulang limbah asar pulang apa? Limbah sumbahyang zuhur pulang, imbah guringan tadi tulakan pulang ka baruh ka padang mangatam nih. Sampai pabila? Sampai parak magrib hanyar datangan. Parai pulang tu asar nah. Nah, lalu pulang sampai magrib pulang tuntung mandian malam barabai banih, bairik banih. Nah, dah tahu lagi magrib nih pai tahu lagi. Sumbahyang isya pulang parai jua, karena apa? Karena sampai larut malam. Kauyuhan tadi, kina pulang subuh malalur han kaya apa tu kita. Nah, banyaknya itulah sumbahyang nang dahulu kita tinggalakan. Wayah ini alhamdulillah misalnya. Alhamdulillah wayah ini kita sudah sadar, kita sudah insaf, kita batubat. Dalam artian batubat di sini kita kada lagi maninggalkan ibadah sumbahyang. Di samping kita kada lagi maninggalkan ibadah sumbahyang, kewajiban kita ni buah adalah mengqadai. Mengqadai, membayari sumbahyang yang dulunya kita tinggalkan. Dibayari buah. Jangan maraknya itu tinggalan batu sudah, jangan. Bayari buah. Itu nang bujur-bujur orang bertobat itu. Dalam kitab Hikam disebutkan banyak orang yang bertaubat akan tetapi taubatnya tertipu. Taubatnya omong kosong. Itu siapa? Yaitu orang yang bahari kada panyumbahyang, lalu wayah ini inya sadar, inya batubat, inya panyumbahyang, akan tetapi sumbahyang nang bahari itu kada dibayarinya, kada diqadainya, maka urang nang bertaubat seperti itu ngarannya taubat yang tertipu ngarannya. Kada bamanfaat daripada ibadah taubat kita tadi, naudzubillah. Jadi dibayari buah, diqadai, bagamatan ai kita mambayari. Ada waktu pina lapang, bayari qadaan sumbahyang. Lah kadada waktunya, pabila guru mambayari qadaan waktu sumbahyang, kadada mempunyai waktu. Pabila haja, imbah magrib kah? Boleh. Limbah isya? Boleh. Limbah sumbahyang subuh? Boleh. Jam 9 subuh? Boleh. Jam 10? Boleh. Imbah zuhur? Boleh. Kadada mempunyai waktu buat pada ketika kita membayar qadaan itu. Maka bila sumbahyang tu kada dibayari, babahaya buah. Sumbahyang kita itulah sawaktu haja kita tinggalkan, apabila kada dibayari, kada diqadai, maka diadab nanti di akhirat kelak. Satu waktu itu diadab selama 500 tahun, diadab di dalam api neraka. Nah, kada gampang-gampang, sawaktu haja, apalagi dua waktu. Maka di akhirat itu, waktu di akhirat itu kada sama sebagaimana waktu di dunia. Satu hari di akhirat itu sama 1000 tahun di dunia. Itu kalau dalam surah As-Sajdah, "Fi yaumin kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'uddun." Satu hari di akhirat itu sama 1000 tahun di dunia. Ayo bayangkan, 500 tahun di akhirat. Bandingannya itu berapa juta tahun di dunia. Nah itu, satu waktu meninggalkan sumbahyang dengan sengaja, tidak dibayarinya, tidak diqadainya, maka orang itu nanti di akhirat diadab selama 500 tahun. Apalagi dua waktu, apalagi tiga waktu, apalagi mun kada basusumbahyangan, apalagi mun tamat, naudzubillah min dzalik, naudzubillah. Jadi wayah ini bayari sumbahyang nang bahari tu tatinggal, nang banyak nang balang kambingan. Untung pulang balang kambing daripada balang sapi. Balang sapi tu waya bila hari raya hanyar umpat jua sumbahyang. Bila kada hari raya, parai, kada sumbahyangan. Bila hari raya hanyar umpat sumbahyang, nah itu balang sapi. Nah ini pula, jadi alhamdulillah misalnya tu nah, wayah ini inya sudah batubat. Dalam artian inya batubat wayah ini, bahari sumbahyang yang ia tinggalkan, ia qadai, ia bayari, ia bayari, ia bayari, ia bayari. Lalu inya berkeyakinan, aku ni sudah tunai, sudah lunas daripada qadaanku, hutangku bahari, aku yakin sudah lunas, ujarnya. Nah, ternyata buah di akhirat pada ketika dihisab tentang amal ibadah sumbahyang kita, sakalinya banyak lagi buah kita ini nang balum tabayari, balum tabayari tentang qadaan sumbahyang nang bahari itu. Padahal parasaan kita sudah lunas. Nah, maka sumbahyang qabliyah ba'diyah ngini buah kedudukannya manambali sumbahyang nang katinggalan, nang kitanya dalam keadaan tidak sengaja atau kada tahu lagi hitungannya. Masya Allah, tabarakallah. Untungnya urang nang manggawi qabliyah ba'diyah, ibadah sumbahyangnya sempurna. Yang kedua, andai kata ada bahari nang tatinggal, maka ngini kita nang kedudukannya manutupi daripada ibadah sumbahyang fardunya. Mudahan kita dapat taufik hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian ada beberapa sumbahyang qabliyah dan ba'diyah yang sangat dianjurkan kepada kita. Yang pertama adalah yusannu arba'u raka'atin qabla zuhrin wa arba'in ba'daha. Disunatkan kita sebelum sumbahyang qabliyah zuhur itu ampat rakaat buah. Ampat. Ampat rakaat manyunat qabliyah zuhur itu. Manyunat qabliyah ampat, apa qabliyah zuhur tu ampat. Ampat kah rajin pian, Bah? Dua leh, ini tambahi lagi, Bah. Ampat, ampat qabliyah zuhur, Bah. Syukur dah leh. Tambahi pulang ampat. Dua lagi kita tambahnya. Jadi nang ampat itu, buai, terserah kita. Boleh dua kali salam, boleh. Dua kali salam tu ya dua rakaat salam, lalu badiri pulang dua rakaat pulang salam. Lapas niatnya sama ya, usalli sunnatal zuhri rakaataini qabliyatan lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Aku sumbahyang sunat qabliyah zuhur dua rakaat karena Allah Ta'ala. Nah, baca Fatihah, baca ayat. Rakaat kedua baca Fatihah, baca ayat. Salam, lalu naik apa? Lalu badiri pulang. Yalah, dua rakaat pulang nah, nya handak ampat pang tadi. Usalli sunnata zuhri rakaataini qabliyatan lillahi ta'ala. Allahu Akbar, aku sumbahyang sunat qabliyah zuhur dua rakaat karena Allah Ta'ala. Mun kada ngarti buah qabliyah tu ya sebelum, gitu. Jadi Allahu Akbar, aku sumbahyang sunat sebelum zuhur. Ya, jua. Laku pang bingung nih, aku nih qabliyah kah? Ba'diyah kah? Qabliyah urang hulu kah, si ba'diyah urang hilir? Jadi langsung kan aku sumbahyang sunat sebelum zuhur. Nah, itu ja dua rakaat karena Allah Ta'ala. Boleh dua rakaat salam, lalu dua rakaat pulang badiri, inya salam ampat rakaat jumlahnya. Atau boleh jua buai dengan satu kali salam. Satu kali salam tu yang langsung digabungnya ampat rakaat. Nang kaya sumbahyang zuhur. Usalli sunata zuhri arba'a. Nah, ini arba'a, ampat pang tadi. Arba'a rakaatin lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Aku sumbahyang sunat qabliyah zuhur ampat rakaat karena Allah Ta'ala. Nah, jadi rakaat pertama baca Fatihah, baca ayat. Rakaat kedua baca Fatihah, baca ayat. Tahiyat awal kah? Tahiyat awal. Kaya apa kita sumbahyang zuhur aja. Nggih, mun kada tahiyat awal pang kada apa-apa jua. Kada apa-apa jua. Kena rakaat ketiga hanya kita membaca Fatihah. Rakaat keempat kita hanya membaca Fatihah. Nah, jumlahnya pun ampat. Tu tasarah pian ja. Handak dua rakaat pertama salam, kemudian dua rakaat salam, silahkan. Atau langsung digabung ampat rakaat. Nang paling bagus tu buah cara yang pertama. Dua rakaat salam, lalu dua rakaat salam. Kenapa yo? Karena itu tabanyak. Yang pertama, tahiyat akhirnya dua kali. Ya kalo, amunnya langsung gabung tadi sakali ja tahiyat akhirnya. Yang kedua, ialah keistimewaannya setelah Fatihah membaca ayat, setelah Fatihah membaca ayat, salam, badiri pulang dua rakaat, setelah Fatihah membaca ayat, setelah Fatihah membaca ayat. Kalau nang ampat rakaat digabung tadi hanya dua rakaatnya membaca ayat. Jadi cara nang pertama tadi ini nang paling afdal. Ampat rakaat kita manyunat qabliyah zuhur. Kena tuntung sumbahyang zuhur, buai ampat rakaat pulang. Berarti 12 barataan lah. Qabliyahnya ampat. Paling banyak jadi guru. Nah, kita pang bacaannya sudah. Kemudian zuhurnya ampat, ba'diyahnya pulang ampat. Ba'diyah zuhur itu yang boleh dua sekali salam, dua rakaat salam, dua rakaat salam. Boleh jua langsung digabung nang cara nang pertama ulun kisahkan tadi. Nah, maka bila sudah kaya itu, ujar Nabi luar biasa buah urang nih, ujar Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man hafaza ala arba'i rakaatin qabla zuhrin wa arba'in ba'daha harramallahu jasadahu 'alan nar." Ha, siapa yang memelihara, siapa yang mengamalkan ampat rakaat qabliyah zuhur dan ampat rakaat ba'diyah zuhur, maka Allah Ta'ala haramkan dirinya disentuh api neraka. Nah, bila diharamkan Tuhan, pasti masuk surga sudah. Karena di akhirat tuh dua aja pilihannya, surga neraka. Bila diharamkan neraka lawan kita, diharamkan api neraka lawan kita, sama dengannya pasti dimasukakan ke dalam surga. Ngintu gin buah diamalkan, salamat sudah pian. Hari-hari bila manyunat qabliyah zuhur ampat, tuntung zuhur ampat. Nah, isuk pulang handak sumbahyang zuhur qabliyahnya dulu ampat. Kemudian sumbahyang zuhur, tuntung sumbahyang zuhur, ba'diyahnya ampat. Kawa ja kah guru ja, maka aku mantap ja. Nah, kaitu, baca mudahan kita kawa lah dapat taufik hidayah kita ni dari Allah Ta'ala. Bahari kada kawa, mudahan kita berkat mandangar ilmu, ya lah, berkat guru-guru kita, Allah Ta'ala beri taufik hidayah kepada kita. Nah, ampat. Mun kada kawa ampat pang, nah, mun kada kawa ampat, minimal dua, itu paling kurang. Dua rakaat qabliyahnya, dua rakaat ba'diyahnya. Nah, ada cara nang intek. Tapi bila nang dua rakaat qabliyahnya, dua rakaat ba'diyahnya, urang ni buah kada tamasuk di dalam hadis Nabi tadi. Nang kada tamasuk, nang di dalam hadis "Man hafaza ala arba'i rakaatin qabla zuhri", kada tamasuk. Nang Nabi tu nang mambuati itu tadi, nang Allah Ta'ala haramkan dirinya disentuh api neraka, itu nang tabuat di dalam urang itu tadi, urang nang qabliyahnya ampat, ba'diyahnya ampat. Bila dua rakaat qabliyahnya, ba'diyahnya dua rakaat, kada tabuat urang tu di dalam kalumpuk nang apa nang disabdakan oleh baginda kita tadi. Nah, gitu. Gitu, guru jaku mulai isuk kaina. Ampat, ampat, ampat. Ya, julun tadi amunnya kada kaya minimal dua. Han, minimal dua, tapi dua tadi kada tamasuk, kada tamasuk. Mun kada manyunat, kada manyunat, kada jadi apa jua. Judulnya tadi kan ya keutamaan daripada sumbahyang sunat. Han, mun kawa buat jangan kada manyunat, ya minimal dua lah. Dua qabliyahnya, dua ba'diyahnya. Habis, sebuting udah lah. Kemudian pulang sampai waktu asar. Nah, pada kita ni asar nah. Asar ni pulang buai disunatkan kita manyunat qabliyah asar ampat rakaat pulang. Nah, ampat pulang. Suah kamu ampat. Ayo habuan napa pang kita ni lah. Nah, ampat pulang manyunat qabliyah tu ampat, qabliyah asar tu ampat pulang disuruh tu. Caranya sama, Bu ai. Boleh dua kali salam, boleh pula dengan satu kali salam. Bila kita ampat manyunatnya ngintu, Bu, tamasuk di dalam doa Rasulullah. Nabi kita tu mandoakan, ujar Nabi kita, "Rahimallahu imra'an shalla qablal asri arba'an," ujar Nabi. "Rahimallahu imra'an," mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa manyayangi. Han, maka Nabi nang mandoakan, Rasulullah nang mandoakan, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa manyayangi. Lawan siapa? Imra'an, kepada seseorang. Imra'annya itu, Bu, di dalam ilmu nahu ngarannya itu isim nakirah ngarannya. Umum, lalakian kah, bibinian kah, kakanakan kah, urang tuha kah, pemuda kah, kai-kai kah, etu-etu kah. Itu termasuk di dalam kalimat imra'an, seseorang. Nah, mudah-mudahan, ujar Rasulullah, Allah Ta'ala manyayangi. Han, mun Nabi mandoakan pasti kabul sudah. Ya kalo, mun manusia mandoakan belum tentu kabul, tapi mun Nabi nang mandoakan pasti kabul. Mudah-mudahan Allah Ta'ala manyayangi. Manyayangi lawan siapa? Lawan imra'an, kepada seseorang, umum seseorang ini tadi. Seseorang ini tadi nang mana? Shalla qablal asri, nang inya sumbahyang qabliyah asar, arba'an, sebanyak ampat rakaat. Nah, kita manyunat qabliyah asar ampat rakaat didoakan Rasulullah. Ujar Nabi, mudah-mudahan Allah Ta'ala manyayangi kepada seseorang nang inya sumbahyang qabliyah asar sebanyak ampat rakaat. Jadi mun dua, Bu, kada dapat doa dari Rasulullah. Cuma tabaik pulang daripada nang kada manyunat sama sakali. Cuma tabaik pulang nang kada manyunat tadi daripada nang kada sumbahyang sama sakali. Nah, ampat kita manyunat tu nah. Ampat lah, jadi nang mana biasa dua, tingkatakan ampat, nang itu ngarannya umur babarakat ngarannya. Semakin bertambah umur, semakin peningkatan di dalam ibadah. Jangan dua, harus ampat. Ampat. Bila ada aurat mah rahat, dua. Nah, itu pang manusia tu nah kada sawat tarus deh. Di dalam waktu sumbahyang tu kada sawat. Ya, tapi bila di dalam berusaha, sawat tarus. Jam 1 malam kada sawat. Ya lah, jam 2.30 malam kada sawat. Itu pang makanya kita tu siap bila sudah mic babunyi di langgar apa di masjid, tandanya 10 manit lagi asar. Siap ai sudah lah. Yalah, siap-siap ai sudah kita. Nah, itu sumbahyang qabliyah asar. Ba'diyah asar adakah? Kadada, wah, kadada. Asar ni kadada ba'diyahnya. Jadi hanya ada qabliyahnya. Kemudian setelah sumbahyang qabliyah ba'diyah zuhur, kemudian yang kedua tadi qabliyah asar naik pulang. Yang ketiga maghrib pulang. Maghrib ini pulang disunatkan kita manyunat ba'diyah maghrib pulang. Qabliyahnya adakah, Guru? Ada. Tapi qabliyahnya itu, Bu, kada tapi dituntut banget. Kenapa? Karena ujar Nabi kita dalam hadis masalah sumbahyang qabliyah maghrib itu, antara adzan dan qamat ada sumbahyang sunatnya. Antara adzan dan qamat itu ada sumbahyang sunatnya. Ya kalo, Bu? Urang bang subuh manuju qamatnya ada sumbahyang qabliyah subuhnya. Urang bang zuhur manuju qamatnya ada sumbahyang sunatnya. Urang bang asar manuju qamatnya ada sumbahyang qabliyahnya. Urang bang isya manuju qamatnya ada sumbahyang qabliyahnya. Nah, tapi pada ketika sumbahyang maghrib tu, Bu, bunyi hadis tu kena. Bunyi hadis tu nah, antara adzan dan qamat ada sumbahyang sunatnya. Antara bang dan qamat ada sumbahyang sunatnya. Antara bang dan qamat ada sumbahyang sunatnya. Tiga kali Nabi kita menyebutkan. Lalu ujung-ujungnya ditujukan pada ketika sumbahyang qabliyah maghrib itu liman sya'a bunyinya, bagi urang yang menghendaki. Artinya bila handak manggawi qabliyah maghrib, gawi. Bila kada handak, kada apa-apa jua. Kenapa yo? Karena kada terlalu dianjurkan, Bu ai. Kada tapi disuruh banget. Artinya mun handak digawi-gawi, amunnya kada kawa, kada apa-apa ai. Tapi kalau qabliyah zuhur tadi dianjurkan banget, disuruh banget. Qabliyah asar tadi disuruh banget. Tapi pada ketika qabliyah maghrib, tidak disuruh sebagaimana suruhan-suruhan-suruhan yang terdahulu. Paham ai lah kula? Nah, itu maksudnya tuh. Sehingga qabliyah maghrib ini biasanya jarang digawi di masyarakat kita. Sebagian kampung aja nang manggawi, ada kampung yang manggawi, ada kampung ini nang kada, ada kampung ini manggawi, ada nang itu terserah kita aja. Nah, nang iyanya tuh wah ya ba'diyah maghribnya ngintu nang iyanya. Jadi pada ketika tuntung kita sumbahyang maghrib, lalu kita sumbahyang ba'diyah maghrib. Nah, jangan kada manyunat lah. Tuntung sumbahyang maghrib langsung ka dapur atau langsung membaca Quran, jangan, sumbahyang dulu. Sumbahyang qabliyah apa, sumbahyang ba'diyahnya dahulu. Han ujar Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan bahwasanya man shalla ba'dal maghribi rak'ataini qabla an yatakallama la kutibata fi iliyyin. Barang siapa yang sumbahyang sunat ba'diyah maghrib, antara maghrib tadi lawan ba'diyah maghrib tadi inya kadada bapandir di dalam urusan dunia, kutibata fi iliyyin, maka dicatat nilai kedudukan ibadah sumbahyang dua rakaatnya tadi di dalam surga iliyyin. Artinya sudah mahadang inya lawan kita untuk nih sama-sama nanti berada di dalam surga iliyyin. Jadi tuntung sumbahyang maghrib itu buah habis kita bawirid, habis berdoa, langsung lagi buah kita sumbahyang ba'diyah maghrib. Tuntung itu hanyar wiritan-wiritan kita, amalan-amalan kita, misalnya Yasin, misalnya baca Waqiah, baca Tabarak, tuntung kita sumbahyang ba'diyah maghrib tadi. Nah, sempurna pulang sumbahyang maghrib kita, han untungnya leh. Ayo, mun kada nang manyunat, kayapa kita kena supannya di hadapan Allah Ta'ala malihat daripada ibadah sumbahyang kita. Nah, manyunat. Kalau sumbahyang ba'diyah maghrib itu buah khusus ayatnya. Qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama, rakaat kedua qul huwallahu ahad. Ah, cucuk liur berdua. Dua ituannya hafal ya. Jadi tuntung maghrib, wah, lalu kita manyunat ayat ini, bafatihah rakaat pertama qul ya, rakaat kedua qul huwallah. Isuk pulang lah, tuntung manyunat ba'diyah maghrib, ayatnya qul ya, rakaat kedua qul huwallah. Itu khusus, wah. Khusus pada ketika kita manyunat ba'diyah maghrib. Nah, tuntung kita manyunat, marah lagi napakah lagi nang kita gawi, pacangan sempurna sembahyang ibadah sumbahyang maghrib kita. Nah, nyamannya apa? Hendak kalau buah, jadi ibarat kita tuh baju kita nih lengkap buah, kadada belubang-lubangnya. Nah gitu, ngarannya pakaian sempurna itu jua ibadah kita supaya sempurna ya dengan sumbahyang sunat tadi. Kadada nang hendaknya kalau bawa pian nang baju-baju baluang-luang, baju nang rabitan-rabitan, supan kalau bawa di dunia haja nih, pian tuh nah mamakai baju baluang, apalagi baluangnya di hadapan pulang. Depuruan di mana mandak muha. Nah gitu jua kita di akhirat kelak. Amunnya melihat ibadah sumbahyang kita beluang-luang, nang kada baik tu nah belubang-lubang. Supan kita, maka kita di akhirat sealamanan urang melihat. Amunnya di dunia siapa ada urang melihat? Kita tulak ka sini paling bubuhan Muara Harus ngini melihat, bubuhan kami Pugan tu ada melihat. Pian nang baju belubang hari ini. Tapi kalau di akhirat itu kena barataan sealaman manusia melihat. Itu siapa? Yaitu urang nang kada bisa manggawi sumbahyang sunatnya tadi. Iya. Sampai pulang waktu Isya, manyunat pulang kita. Sebelum sumbahyang Isyanya, manyunat dulu qabliyahnya. Tuntung sumbahyang Isya, manyunat pulang, hanyar kita bulikan. Andai kata kita kalanggaran tadi. Andai kata di rumah hanyar kita ka dapur, nah, jangan ngini badoa gin kada sawat. Tuntung sumbahyang fardu, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, pir buka. Nah, jangan manyunat dulu buah. Manyunat dulu. Yang terakhir buah, sumbahyang sunat itu yaitu qabliyah subuh. Nah, qabliyah subuh. Qabliyah subuh tu masya Allah, tabarakallah, paling harat sudah. Paling harat di dalam ibadah sumbahyang sunat ya qabliyah subuh. Bahkan Nabi kita menjanjikan, ujar Nabi kita, rak'atani rak'atal fajri khairun minad dunya wa ma fiha, kata Rasulullah. Dua rakaat urang nang sumbahyang qabliyah subuh lebih baik daripada dunia dan isi-isinya. Nah, kita beisi harat rumah kita, beisi galang banyak bakikilo di tangan lah. Kemudian iyalah, kangkalong pulang ke kaya kalikar sabida ganal. Harat lagi buai nilai urang nang sumbahyang qabliyah subuh tu. Haratnya tu di mana? dari segi pandangan malaikat, dari segi rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, jauh mulia urang ini daripada urang nang memiliki dunia serta isi-isinya tadi. Ha, kenyataannya kita banyak nang kada hakun mangkabliah subuh. Napa kada hakun? Bila urang kamat hanyar maka bangunnya. Jam 6 nih ha, napa kita tuh. Jangan lagi kita mayawai dahulu sudah itulah. Bila urang sudah ya hayyu ya qayyum atau jera as-salatu khairum minan naum. Sudah nih bangun, sudah bangun kita tuh. Sumbahyang sunat qabliyah subuh nah, bayang sunat qabliyah subuh nah. Tuntung kita sumbahyang qabliyah subuh tu lah, ayatnya tu bos tertentu pulang, ayatnya tu qul ya, qul huwallah pulang. Kita manyunat subuh nah, ya pulang nah. Cucuk pulang lawan liur ni nah. Qul ya lawan qul huwallah. Satu riwayat mengatakan ayatnya itu alam nasyrah laka sadrak. Rakaat pertama, rakaat kedua setelah Fatihah alam tara kai, sama pada alam. Yang pertama limbah Fatihah alam nasyrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak. Yalah, ila akhir. Rakaat kedua setelah Fatihah alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, sama pada alam. Ini terjadi lawan Imran bin Husain. Imran bin Husain ini jua terkena penyakit batumbung. Penyakit batumbung tu penyakit ambian, penyakit bawasir. Ujar urang ya ambian lah ngarannya tu nah, nang dubur takaluar. Itu sakitnya luar biasa. Apalagi mun sudah stadium 3, stadium 4 itu berbahaya banget, bisa keluar darah pak. Nah, lalu datang lawan Rasulullah. Wahai Rasulullah, ulun ni, ujar Imran bin Husain, terkena penyakit ambian. Apa ubatnya, wahai Rasulullah? Nah, lalu diberi Nabi kita amalan. Ujar Nabi kita, kau bila sumbahyang qabliyah subuh, ayatnya rakaat pertama setelah Fatihah alam nasyrah laka sadrak. Itu ayatnya. Hafal kah, Pak? Dihahapalakan. Nah. Rakaat kedua setelah Fatihah, ujar Nabi, kau baca ayatnya alam tara kai. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Jangan alam. Nah lah, lalu itu haja diberi Nabi kita buah amalannya. Lalu bulik Imran bin Husain. Jadi setiap kali manyunat qabliyah subuh itu ayat nang dibaca setelah Fatihah alam nasyrah laka sadrak, rakaat kedua alam setelah Fatihah alam tara kai. Isuk pulang manyunat pulang qabliyah subuh, ayatnya setelah Fatihah alam nasyrah laka sadrak, rakaat kedua setelah Fatihah alam tara kai. Beberapa hari diamalkan oleh Imran bin Husain, ternyata subhanallah luar biasa, seketika buah ini penyakit ambian Imran bin Husain tadi disembuhkan oleh Allah Ta'ala. Nah, jadi urang-urang yang terkena penyakit itu buah itu jadi amalkan, insya Allah ampih buah. Asalkan tiap subuh lah manyunat tu nah. Jangan subuh ni wara 5 tahun parainya. Tiap subuh diamalkan, itu diamalkan. Nah, lalu para ulama kita lalu disunatkan manggabung dua ayat itu tadi buah, antara qul ya qul huwallah lawan alam nasyrah laka sadrak dengan alam tara kai. Lalu buah para ulama kita menggabungkan, ujar para ulama kita menggabungkan rakaat pertama setelah Fatihah engkau baca alam nasyrah laka sadrak, kawannya qul ya ayyuhal kafirun. Kan tentu sama-sama rakaat pertama, ya kalo, Pak? Rakaat kedua setelah Fatihah, lalu ayatnya alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, kemudian surah qul huwallahu ahad. Jadi dua ayatnya. Dua ayat. Kada dua ayat, dua surah kita. Amun dua ayat tu alam tara wadah tinggi. Dua surah. Rakaat pertama setelah Fatihah dua surahnya, rakaat kedua setelah Fatihah dua surahnya. Maka sunat hukumnya. Nah, itu kita manyunat qabliyah subuh. Nah, tuntung itu buah, lalu kita membaca ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta berapa kali? 40 kali. Siapa nang membaca 40 kali dipastikan inya kina mati dalam keadaan beriman, husnul khatimah. Ha, kurang apanya lagi kita nih buah amalan? Ngintu gin diamalkan, selamat sudah kita. Sampai waktu zuhur manyunat qabliyah zuhur, sumbahyang zuhur manyunat ba'diyah zuhur, sampai waktu asar manyunat qabliyah asar mun kawa ampat lah. Sampai waktu magrib manyunat ba'diyah magrib, sampai waktu isya manyunat qabliyahnya, manyunat ba'diyahnya, sampai waktu subuh manyunat qabliyahnya. Maka sempurnalah daripada ibadah sumbahyang fardu kita. Mudah-mudahan ada barakah dan manfaatnya. Mudah-mudahan kita barataan kita diberikan taufik hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan ilmu yang kita dapatkan pada hari ini mudah-mudahan dapat kita amalkan. Yang pada ketika kita mengamalkan ilmu tersebut, mudah-mudahan kita mendapat ridha dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita selamat di dunia dan bahagia di akhirat kelak. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih atas perhatian. Mohon maaf atas segala kesalahan dan kekurangan. Usikum wa iyaya bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.